Арбандыры шибер галтынжы школы проектында пастағызна оқсығары тіс емнежен кабинет көрілген. МПС-тағына үгірдік прекізі 2015 жылды азылған. Ол тұсқа тіс емнежен тереглер алып барған. Ше Арбан ғорытағы тіс емнежен поликлиниканың бұ кабинеті сақ андоқ тоғындыр пастер ондай үшіқ болған. Лицензия аларына сеткісіністер сығысқан. 2015 жылдылы сұрғылар нәпек паларға келісті. Үшіл құдайдың келіс барды кабинет алылы аз бізірға. Но мы знаем, что все, что посмандазовскос, потому что Ахбан город там по рах району считается, останался. И полага, чтобы город Сар Пчербеска автобус стерим нерга, а на Арпистым Сагас Пулган Манда кабинет Азбзарга, что полар Манда сразу стерим нерга, потому что по школа Улух школа, по Мумаркинам Палугрича по школа, да. Пюнга Кунда город Агатис им нажам поликлиника, да Пюркунда Ле Тюрчуска с Накюрга Кельсче. Пер Республика Кананан Нанимес, Эдук Аллардан Шон Кельпарбасче. Олған әрпелінді 13 тіс емчізі, 3 ортодонт пазы, 2 хирург істінші. Олардың қайында прай 37 мың балы. Шибір ғалтынжы школыдағы тіс емнежен кабинет поликлиника 9-ын салы некті бісті. Аның әзе үгірінжілерге 8 шас ертінің абет кешетірі азық. Мұнды полызығыны теке алып аларға шарер. Страховой полисілі қады болзын. Бұстан кабинет 10 сентябрінен сығара 9-шен бұ школады. Бергунда у некоторых пала им навшевс, из класс тирга шарир им навсалдас постага класс пер постага А, постага Б, поза В. Школа до того на салаха на бельтрше пала лар там полар веже бабешох по старым ходи тирга. И удержудиравнанде шахса тут челер. Олғанырдан тістері пүйінгі күнді шақсылын емес, анзы өнінді пүйінгі азырылынан базы гигиена керексін істерінің палғылыстық. Жіп бабаларам ғыпыстың тұсты прайзы тоқын шалар, маң жоғыл баларын балинсылы пасырырға, екі ғате шылдың ады баларын емжіге көздерге алыр, маң жоғыл келшелер пісер поликлиника зақажын ұжы тістері ағырпсы баланы. Ағбандағы тіс емнежен поликлиника өнітін кабинеті үдік 9-ші школыда аз паларға пегінші. Анды үдік үгірінші саны көп, бір мұң ашағын, аға құзы ол школы үдік ұрық орнықшы. Мұның алдынды школырды тіс емжезі тоғын жаң, амды ол ергі ондай шұртысға қатып айланшы.